Выходцы из исчезнувших сел Керченского полуострова собрались на встречу односельчан. Впервые она состоялась на месте, где некогда располагались села Караси-Джиут и Аджименда. Здесь прочитали молитву в память об уроженцах села, не вернувшихся на родину. Köylerden ketken kişilerniñ balaları, torunları bütün Qırımğa dağıldılar. Bularğa, olarğa şimdi bir vesile oldı, bir imkân oldı bir-birlerini tanımağa, körmege, mına bu qartlarnen tanışmağa. Men bellesem, bu bir temelimiz, yani biz kimmiz degen sualge cevap bere bilecek bir tedbirdir. Er yıl bunday körüşüvler ötkizemiz. Bir yoq bolğan köylerniñ mezarlığına barıp, tatarlarnıñ siyegi yatmağan yer yoq, ruhlarına bağışlap, er yıl bir de bir yoq bolğan köyniñ mezarlığına kelip, bunday dua oquymız. Встреча односельчан собрала выходцев из разных сел Ленинского района, которых больше нет на карте, а также гостей из Акмесджита и Бахчисарая. Особые гости – старики, которые делились удивительными историями до депортационного Крыма. Manğıt köyünde tuvdım 30 30 yılı. Aqılımda только cermay çığa edi Kürlevut degen köyde. Cenk vaqtında tenekelerni alıp anamız ayta edi, barıp cermay alıp keliñiz. Ana barıp çuqurdan cermay alıp kele edik. Soñ ne ete edi o sonı? Onı çıraqqa jağasıñ. Eki dane ofitserni anam qurtarğan edi. Yaralanğanlar. Bizde aşlıq eki tan uru bar edi. Şu urunı cenkte aşadıq, boşattıq. İçine anam kiyiz töşedi, minder saldı, anav eki ofitserni yerleştirdi. Üstüne tahta yaptı. Bizimkiler kelgen soñ bu soldatlarnı çaqırdı ekevi bu semyağa qayerde bolmasın встречать etseñiz yardım berersiz dedi. Mınavda aytqan eki dane kâğıtke, bumagağa yazıp qaldırdılar. Bizni deportatsiyağa çıqaracaq vaqtında keldiler tañdan, epsimiz yuqudan yandıq. Soñ bir şey aldırtmay, bir şey aldırtmay. Anam çıqardı da anav kâğıtnı berdi, oqudı. Oquğan soñ barıp грузовой maşina alıp keldiler. Bizim şeyni özleri yüklediler грузовой maşinağa, pek köp şey aldılar. Tuvuldım Kefe şeerinde 1 fevral künü 35 yılı. Babam cenkke ketti. O yaqqa, bu yaqqa köylerde yüremiz. Qara kün keldi, 18 mayıs. Bizni keldiler evge saat 4-te. 15 daqqada çıqasız. Bir şey alma bolmay. Qartanam bir Quran köterip çıqtı. Bir şeyim almadıq. Ne aşav, ne kiyinüv. 2 aylıq eken men uruş başlağanda. 3 yaşımda deportatsiyağa analamman, babamman, ağalarımman, totalarımman oğradım. Kiçkene edim, bir şey bilmeymen. Sovhoz Savayğa tüştik. Anda endi bir köşede yaşadıq. Altı balaman, ana baba. Şu kelgen yılı babam keçingen, babamnı da bilmeymen. 1000 kere şükür, şu qızlarımman, torunlarımman yaşayman Qırımda. На Керченском полуострове около 200 сел считаются исчезнувшими. Большинство из них опустели после депортации крымских татар. Когда-то это были хоть и небольшие, но цветущие, развивающиеся села. Meselâ, Sıcuvut köyünde Abduraman oca Bariyev yazğanına köre, balaban bir medrese olğan ve o medresede İstanbulda oqup kelgen oca apaqayınen beraber, oca ablaynen, yani oca ablay qızlarını oqutqan, aqayı oğlan balalarını oqutqan ve anda Qurandan başqa da coğrafiya, tarih, edebiyat dersleri keçken. Ve derslerde, baqıñ, medresede derslerde olar Tercimannı oquğanlar, Türkiyeden kelgen gazetlerni oquğanlar. После прочтения молитвы в степи участники встречи односельчан отправились в ближайшее село Фонтан, где для них приготовили плов из жертвенного мяса и вкусные угощения. Здесь читали стихи, рассматривали старые фотографии и делились воспоминаниями. Rahmetli anam Qarasıcıuttan yaqın köyde endi yaşay edi. Qarasıcı babam Salın köyünden Novorossiyden keldik, quvandıq, tanış boldıq episilerinen. Sağ oluñız. Мы не смогли остаться в стороне, решили обязательно участвовать в этом мероприятии, потому что это для нас очень дорого, свято. Мы хотели обязательно посетить наши места, места наших дедов, прадедов. Er kesni bugün mına topladıq, er kesni kördik. Bir quvançlı, bir neşe boldı işte. Sav bolıñız. Организаторы обещают сделать встречу односельчан традиционной и в будущем проводить ее более масштабно.